MP Horen Sing Bey ahin pen IBI hem kekim kapangcheng ponji aphan long-e kesom pon. Congress asong pen Samelangso ahithi along awareness amei kangni. Langteng Community Hall asai hem along PMCC amei kepado pon. Tentaghat along PWD IB ahem keruji angring. Kardom, pini Prime Time thanbang pini Limalin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar along MP Horen Sing Bey ahin pen SOPD PWD scheme under pen IB ahem kekim kapangcheng ponji aphan pini Arkoi 23 arni long-e som ponlo. Labangso ahem kekim pon abang contractor lake James Hanse aphansi contractor mate kekim kerangji aphan arpu pek pon tanglo. Labangso ahem aphan lake 2018 lapen 19 aningkansi Karbi Anglong Autonomous Council pen approve ponlo pusi James Hanse ahin pen klardak alamthe nangpachinidun. Lapen ke labangso ahem aphan tangka ke-sanction pon lake kuti 1 ra chitim. Labangso IB ahem a-type lake G+1 2-story building. Laso a-building along longle adang lake bigha 1 avechotji. Labangso ahem kapatang pon nangji apor lake ningkan 1. Sitame contractor James Hanse pen kepachini pon thu ke unte chiklo jon 8-9 angbong pen patang ponji pusi nangpachinidun. Labangso IB ahem tanglote ahut pen ahut kele un-e ahut labangso IB ahem along paboha longpo lapen Nilip ahavar ason ason apuson kemesen kachingthur amo kipi pon apot KAAC team Karbi Anglong kethe kiding atum aphan Nilip arat kachoro pajir pon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Ini ke government a-rules ateng ke ningkan 1 penang nangji. Tamane chiklo 12. Neli un ason chiklo 8 basi ke bo penang nangji. Chiklo 8 angbong. Hai. Komatlo sir ladak pini contractor? Neli methang lo. Nangli methang lo. James Hanse. James Hanse. Neli methang lo. Ladak neli. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso ahithi along Congress asong atum awareness amei kangni pon. Bangso amei along Samelangso PCC Left Wing meiphu Rajen Tokbi ahin pensi mei chepahemphu pon. Bangso amei along alohi kepachini pon Mujadar Tisso ahin pensi pachini pon. Alohi aman pen kachetongdun ex minister Khorsing Ingti, Korkanthi Mondol Congress meiphu Harsing Kro, Sanjeev Teron, DCCI Secretary Ronsing Teron, Samelangso Block Congress meiphu Podmo Ronghang lapen Samelangso Block Mohila Congress meiphi Renuka Teronpi, PS along klembangphu bangphi atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Mei along ex minister Khorsing Ingti ahin pen rat atum aphan lamthe kejai pon ateng ke Congress arnisi ajat akam ta kedeng pon, non BJP asorkar atum ke amen si larchot pusi BJP asong aphan arbok pon. Labangso amei ingsamjin pen pachun pon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Awareness program ke lalo je, la BJP aphan kosonsi itum kechere nangma rat atum. Lahai alam si chethanlo. Athema BJP atum along tin amei meeting along sita, hau kechengsi pen Modi sorkar vangve ako pen, Modi sorkar kevang pen sita atum kechengsi pensi kechobai alam ningje, 15 lakh alam pen. Lapen non anta laso kechobai abang jutje lang. Lasi non abang ta ako rat atum athengno ta ako la self help group atum amen pen sita ako pachobai lilo. Self help group amen pen self help group a-meeting pupo. Ha self help group lo hadak kele amei meeting along kele dam nangke, dam nangke ekdom BJP aphek ekdom amei meeting binak ipi. Lasi itum ejong ta lahai pen nangan self help group atum ta lahai alam chethan. Je itum self help group amen pen unting nangponpo, amung nangpipo pupo. Hu kejutsi abang ke BJP amei binak iti. Lasi alangtum ta pulo je, netum abang ke lahai party alam ave. Seta lasi itum abang ke la BJP atum lahai keklem abang ke ning oi la ke self help group atum asi pai nangchethan itum do. Pini niphai 23 arni porphai 2 apor malom pen Langteng Community Hall asai hem along PMCC keseng ponji aphan mei kepado pon. Labangso amei kechari pon Siteng Tipi lapen mei kepha alamthe kejai pon Ruplan Timungpi. Aluhi aman pen kachetongdun Satra Teron, KADC chunbang Bokajan in-charge, Menketon Maji, KADC kongchunbang, Sarupathar MAC Edison Terang, MAC amephu Lokeswar Teron, dun mephu Bokajan Block Congress, Chandra Kathar abarim BCC, Phul Teronpi, dun mephi BCC, Rumir Tokbipi, kongchunbangpi BCC pen chenglok kethe kiding atum chetongdunsi PMCC hini Sarihajan LR a-polling kesengpon amei along ardi pidun. Alhi atum pen lamthe kejaipon lake non kevangji MLA kilik ahut ke cherap chetodun pame pen pahaidun lonang puta lamthe jaipon. Lasonsi BJP government kechari pen dhorom alam kepathe lapen hormu hortar ador kepaso lapen election ahut lakh krepho atangka piponji pu non komatsi kelong abang dolo, BJP along kacherap dunvek atum long abang dolo ma puta Congress klembang atum pen ningjepon. Gas akejoi pen pilo sita gas alangpong abang ador kepaso thulok jangthu ador kepaso. Congress asong pen government kecharipon ahut ke ason ason mohila atum angbong ta cherap chepajir long. Congress government puthot chevang thulote adontin tangka suri throksi pi pajirponji, adontin voreng anghoi pekpon-etji. Bank along loan kechoramdun atum aphanta government pensi preng a-loan tupidetpo puta rat aphan than pachinipon. Lasi non kevangji MLA kilik ahut ke manghudundepin pen ripak arjan alongle vote piponpet lonang puta alhi atum pen lamthe jaipon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Lakha krephli Korkanthi constituency keparlo Dentaghat PWD IB ahem kirupong deng anlo. Labangso IB ahem lake kedamtang Congress sorkar dobom ahutsi kimponchot. Lasi non kedobom BJP asorkar ke amek jangjoi ma puta cheroktok Dentaghat havar arat atum chethan rinti. Labangso IB ahem kedo lake tovarpi pen kahelo meter 10 ansi dolo bonta theklongledet a-TV asonsi cheplangdet. Local MAC mate KAAC EM Raju Tisso kejopadap Dokmoka pen Samelangso adak kedam anta theklongledet ma pusi rat atum chethan rinti. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, ajo keme, kardom.